Mae ffermwyr ym mhob rhan o'r byd yn darparu bwyd i ni'w bwyta. Mae ffermio modern yn ddiwydiant pwysig, a chaiff ymaethwyr heddiw eu cynorthwyo gan y peiriannau diweddaraf a'r darganfyddiadau gwyddonol, yn union fel ymaethwyr yr oes o'r blaen. Roedd ymaethwyr cynnar dyfed hefyd, yn chwilio am ffordd o wneud ei gwaith yn haws. Fe wnaethon nhw welliannau yn newidiodd fywydau'r bobl, a dilynwyd ffordd o fyw a ddagwyd ymlaen i'r presennol. Ond pwy oedd ffermwyr cynnar dyfed? Mae mwy nag un ffordd o ddod o hyd i'r ateb. Un lle y gallwch fynd iddo yw'r llyfrgell. Yno fe allech ddysgu fod pobl ers amser maith wedi byw drwy gasglu hadau a ffrwythau, a hela anifeiliaid gwyllt. Fe sefydlon nhw ers sylloedd, lle roedd yr anifeiliaid yn pori, ac yna fe ddilynon nhw'r anifeiliaid pan symudodd yr rheini i borfeydd newydd. Yn raddol, fe ddaeth pobl ag anifeiliaid yn gyfarwydd a byw yn ymyl I gilydd. Daeth yr anifeiliaid yn gyfarwydd â chael pobl yn ymyl. A dysgodd y bobl yn eu tro, lawer iawn wrth wylio'r anifeiliaid oedd yn byw ger llaw. Fe ddysgon nhw y gallai rhai anifeiliaid fel gwartheg, defaid a geifr gael ei dofi a'i cadw gyda'i gilydd. Roedd hyn yn darparu cyflenwad parod o gig a llaeth. Ymhen amser, fe ddysgon nhw hefyd y gallai hadau rhai planhigion gwyllt, fel gwenith a haidd, gael ei plannu a'i cyneuafu mewn un lle. Nid yn unig roedd hyn yn fwy cyfleus, ond roedd hefyd yn fwy dibynadwy, oherwydd roedd modd storio'r grawn, a'i falu'n flawd pan fyddai angen. Felly, yn hytrach na symud o le I le, fe haiodd y bobl eu cnydau mewn un ardal, ac aros yno am y tymor tyfiant. Dyma ddechrau ffermio a ffordd o fyw mwy sefydlog. Roedden nhw'n dal I ddefnyddio offer cerrig, yn union fel y gwnaethau pobl am ddegau o filoedd o flynyddoedd. Ond yn awr, fe gafodd yr offer yma I gwella drwy ei llifannu a'i caboli. Felly, mae'r amser yma yn cael ei alw yn oes newydd y cerrig, neu neolithig. Mae'r gair neolithig yn tarddu o ddau air Groegaidd, neos sy'n golygu newydd, a lithos sy'n golygu carreg. Ac rydyn ni'n defnyddio'r gair neolithig I sôn am ffordd o fyw y ffermwyr cynharaf. Fe allech chi fynd hefyd I amgueddfa I ddod o hyd i'r agor y wybodaeth. Yno fe allwch weld yr offer cerrig a ddefnyddiau'r ffermwyr cynnar. Roedd angen iddyn nhw glirio'r coed oddi ar y tir mwyn ffurfio caiau I blannu eu cnydau. Fe allech chi hefyd ddarganfod rhywbeth arall a wnaethon nhw, beddrodau ar gyfer y meirw. Yn ardaloedd creigiog Prydain, fe gafodd yr rhain ei gwneud allan o gerrig mawrion. Nifer o gerrig hirsith, gyda charreg capan wedi ei gosod ar ei penne. Ffurfiwyd un e'r agor o siambre, ac ambell waith fe gair siambrau yma I gorchuddio a phrydd a cherrig mân I ffurfio twmpath. Roedd rhai twmpathau yn grwn, eraill yn hir. Mae archaeolegwyr wedi enwi'r mathau yma o henebion yn siambrau claddu. Ond ffordd arall o ddod yn nes at y gorffennol yw ymweld â'r safleoedd hynafol I hunain. Ac fe all yr amgueddfa roi gwybodaeth I chi am y rai hynny sy'n ymyl eich cartre. Fe fydd cip ar fap arolwg ordnance yn dangos yn union lle y dylech chi fynd. Chwiliwch am y geiriau burial chamber. Fe all ymddiriedolaeth archaeolegol dyfed hefyd ddweud wrthoch chi lle mae darganfod y siambrau claddu yma. Mae ganddyn nhw gofnodion cyfrifiadurol
sy'n cynnwys dros 20,000 o safleoedd hynafol yn y sir, ac mae'r haen i gyd wedi ei cholrain ar fapiau. Wedi i chi gyrraedd yno, cymerwch eich amser i edrych o gwmpas yn ofalus. Cofiwch, fe ddewisodd pobl y llecynnau yma yn fwriadol. Dychmygwch eich hunan nôl mewn amser. Yn wir, dychmygwch eich hunan yn adeiladu un o'r henebion yma, yn y llecyn arbennig hwn. Dyma bethau eraill i'w darganfod. Fe gewch rhagor o wybodaeth am yr haen yn ddiweddarach. Faint o gerrig unionsyth sydd yno? Ydy pob un o'r cerrig hirsyth yn cyffwrdd ar garreg capan? Pa mor fawr yw'r siambr? Oes cerrig mawr eraill y tu allan i'r siambr? Yn ffurfio hanner cylch? Ydy pob un o'r cerrig o'r un gwead? Edrychwch ar y siambr gladdu o bellter. Edrychwch ar yr olygfa o'r beddrod. Efallai ei bod ar un adeg wedi dynodi tiriogaeth rhyw lwyth arbennig neu dir pori. Cofiwch y gallai'r siambr fod wedi ei gorchuddio â thwmpath o bridd a cherrig, neu wedi ei gadael yn noeth. Bu pobl yn ymweld â siambrau claddu am gannoedd o flynyddoedd. Maen nhw wedi tynnu eu lluniau a disgrifio. Fe aeth un grŵp cyn belled y darganfod faint o bobl ar gefn ceffyle allai fynd i mewn i siambr feddrod o'r enw pentre Ifan. Bu disgyblion ysgol gynradd trefdraeth yn ymweld â'r rhai siambrau claddu, fel rhan o'i cywaith diwedd tymor. Doedd dim rhaid iddyn nhw fynd ymhell, gan fod un siambr feddrod o'r enw Carreg Coetan yn ymyl i hysgol. I harweinydd oedd Terry John, swyddog cyswllt ysgolion a'i ieuenctid Parc Cenedlaethol arfordir Sir Benfro. Soniodd wrthyn nhw sut y cafodd y beddrodau yma i gwneud a'i defnyddio. Mai dim ond y cerrig hirsyth ar garreg capan sy ar ôl heddiw. Yn wreiddiol, fe fyddai cerrig mân wedi ei pentyrru i lenwi'r bylchau. Doedd y cerrig hirsyth ddim i gyd yn cyffwrdd ar garreg capan. Mae'n bosib mai drwy symud un o'r cerrig yma, yr oedden nhw'n mynd i mewn i'r beddrod. Pan oedd rhywun wedi marw, fe gair corff ei osod ar ochr y bryn, neu ar lwyfan noeth, a wydd yn agored i'r tywydd. Ymhen amser, dim ond yr esgyrn can oedd ar ôl. Ambell waith, fe gair corff ei osod mewn bedd, ac yna'n ddiweddarach i gloddio, cyn ei osod yn y siambr gladdu. Dyma feddrod sy'n cynnwys esgyrn y daeth archeolegwyr o hyd iddyn nhw. Ar yr olwg gynta, mae'n edrych fel cymysgedd llwyr. Ond o edrych yn fanwl, fe all archeolegwyr ddarganfod nifer o bethau. Fe allan nhw ddweud a oedd rhyw asgwrn arbennig yn perthyn i rywun mewn oed, neu rywun yn ei arddegau, neu ryw blentyn. Enghraifft, mae esgyrn coes plentyn yn fychan mewn cymhariaeth ag esgyrn coes rhywun mewn oed. Yna, drwy roi'r esgyrn gyda'i gilydd, fe allan nhw weld pa esgyrn oedd yn perthyn i bwy. O wneud hyn, fe welir fod y gymysgedd o esgyrn yn perthyn i nifer o wahanol bobl. Ac fel y gallwch chi weld, nid dim ond sgerbydau cyfain oedd yn cael ei gosod yn y beddrodau. Mae'n debyg hefyd fod esgyrn wedi ei symud oddi yno mewn cyfnod diweddarach,
ar gyfer seremoniau a'r safleoedd eraill efallai, neu feddrodau teuluol. Cai bwyell, llestri, a phethau pwysig eraill ei gosod hefyd gyda'r esgyrn, neu claddu ger y fynedfa. Hawdd yw dychmygu tannau yn cael eu cynnau, a phobl yn dawnsio. Y man aros nesaf oedd pentre ifan, y siambr gladdu fwyaf, a'r un y gafodd ei chadw o'r yn yfed. Ar un adeg, roedd wedi ei gorchuddio â thwmpath mawr hir. Yno fe welodd y plant, rai o'r pethau yr oedd pobl yr oes neolithig wedi ei llunio. Nici Bignell oedd wedi dod ar haen gyda hi. Mae hi'n byw yn Rhefdraeth, ac mae ganddi ddiddordeb brwd mewn archaeoleg. Amgueddfa Caerfyrddin oedd wedi rhoi'r gwrthrychau ar fenthyg iddi. Fe ddangosodd hi fwyell iddyn nhw, a fyddai wedi ei sicrhau wrth ddolen bren, a'i chlymu a charau lleder i'w chadw mewn lle. Fe ddysgodd y plant bod ffatrioedd gwneud bwyell wedi ei lleoli ar un adeg, yn y bryniau nepell o'r fan lle roedden nhw'n eistedd. Ac fe welon nhw bennau saethau, yr oedd pobl yr oes neolithig wedi ei gwneud. Oherwydd, mai ffermwyr oedd y bobl, roedden nhw'n dal i hela a physgota, a mynd i'r ryfel. Fe aeth y plant ymlaen wedyn i garreg Samson, beddrod polygonal, sef siambr am y lochrog. Fe welon nhw fel y cafodd ei gwneud allan o ddau fath gwahanol o garreg. Y naill yn arw, a'r llall yn llyfn. Ac fe fuon nhw'n trafod yr union ffordd y cafodd ei hadeiladu. Rhaid oedd sicrhau bod y safle yn wastad drwy ddefnyddio ceibiau a'r hawiau wedi ei gwneud o esgyrn a chyrn ceirw. A rhaid oedd dewis y cerig arbennig, yr union siap a maint. Yna fe ddefnyddiwyd trosolion mwyn i gosod ar sled a oedd yn symud ar roliau. Fe gafodd y garreg i chlymu ar haffau wedi ei gwneud o ddarnau o leder a blethwyd ynghyd. Roedd rhai pobl yn gwthio, ac eraill yn tynnu. Roedd eraill wedyn yn symud y roliau o'r tu cefn i'r tu blaen, hyd nes iddyn nhw gyrraedd y safle. Fe gafodd tyllau eu cloddio, y maint a'r siap angenrheidiol, mwyn gosod y cerig yn hirsyth ynddyn nhw. Yna rhaid oedd gosod y garreg capan yn ei lle. Gyda'r cerig hirsyth eisoes wedi ei gosod yn y ddeiar, adeiladwyd twmpath dros yr ochrau mwyn rhoi'r garreg capan yn y man priodol. Roedd yr henebion yma yn ffordd i'r gymuned allu dweud, dyma ein lle ni. Cadwent esgyrn i hynafied, a fi yn ôl pob tebyg yn ffermio yr un tir. Gan I bod wedi ei gorchuddio a thwmpathau, fe allai pobl I gweld o hirbell. Y man aros diwethaf oedd ochr y mynydd yn Llanwynda. Roedd y beddrod hwn ychydig yn wahanol, gan fod y garreg capan wedi ei gosod I fewn yn ochr y bryn, gyda'r cerig hirsyth ar y tu blaen yn unig. Pan gafodd y beddrod hwn I wneud, roedd pobl yn llosgu'r esgyrn ac yn rhoi'r cols y tu fewn i'r siambr. Rhoddwyd pethau eraill I mewn hefyd. Roedd yr un a welir yma yn cynnwys cerig llyfn a darnau o grochenwaith yn ogystal â golosg. Nôl yn y dosbarth, roedd y disgyblion yn ystyried fel yr oedd hi'n bosib defnyddio trosolion a barau I symud llwythi mawr, ac fel y gosodwyd y garreg capan yn ei lle drwy ddefnyddio trosolion ar haffau. Fe gafodd model o siambr gladdu ei wneud gan y disgyblion. Y cerig hirsyth wedi ei gorchuddio a thrydd, a'r garreg capan wedi ei gosod ar sled. Ar ôl gosod y garreg capan ar ben y twmpath, rhaid oedd mynd ati I gloddio ffos I symud y prenau. Yna,
Os oedd y sled ychydig yn llai na'r garreg capan, fe fyddai'r garreg yn disgyn ar y cerrig hirsyth i ffurfio'r siambr. Ond un peth yw symud model o garreg capan. Roedden nhw eisiau gwybod faint mewn gwirionedd yr oedd carreg capan yn ei bwyso. Felly, fe benderfynon nhw ddarganfod beth oedd pwysau y garreg capan yng ngharreg coetan. Fe allan nhw weld fod un pen y capan yn debyg i siap triongl. Ac felly, roedd modd iddyn nhw ddychmygu fod y capan yn gyfres o drionglau bychain. Mwyn darganfod foliwm y garreg, fe fyddai'n rhaid iddyn nhw weithio allan beth oedd arwynebedd nifer o'r trionglau yma. Yna, i adio gyda'i gilydd i ddod o hyd i gyfanswm yr arwynebedd, cyn rhannu'r ffigur hwnnw a nifer y trionglau i ddarganfod cyfartaledd yr arwynebedd. Yna, fe luosogwyd cyfartaledd yr arwynebedd gan yr hyd, mwyn darganfod foliwm y garreg capan. Rhaid oedd i un disgybl ddringo i ben y siambr gladdu mwyn gwneud y mesuriadau. Fyddai hyn ddim yn cael ei ganiatáu ar unrhyw adeg arall. Fe gafodd ochrau 6 triongl i mesur ganddyn nhw. 50 centimetr oddi wrth ei gilydd. Mesurodd 2 ddisgybl arall yr hyd, ac fe gafodd y mesuriadau hyn i cofnodi gan y disgyblion eraill. 2 fetr ciwbig oedd foliwm y garreg capan. Nôl yn y dosbarth, fe ddefnyddiwyd y ffigur hwn i ddarganfod pwysau'r garreg capan. Mwyn gwneud hyn, fe gymeron nhw ddarn o garreg llai o faint, ond tebyg yr hyn y cafodd y garreg capan i gwneud ohono, a darganfod i phwysau mewn 2 ffordd. Roedd y cyntaf mewn mililitrau. Gadawyd y garreg i ddisgyn i mewn i'r dŵr. Ac yna, mesurwyd yr hyn oedd wedi ei golli o'r llester. Dyna ffordd arall o ddarganfod faint o le yr oedd y garreg yn ei gymryd. Mewn geiriau eraill, i foliwm. Foliwm y garreg fechan oedd 194 mililitr. Y ffordd arall oedd pwyso'r garreg, ac fe ddarganfoddon nhw i bod yn pwyso 600 gram. O gael y 3 mesur yma, ydych chi'n gallu darganfod pwysau'r garreg capan? Roedd y capan yn pwyso dros 6,000 kilogram. Mae hynny tua'r un faint a phwysau'r lori hon. Os ewch chi ati wedyn i lenwi'r lori, fe ddewch chi o hyd i bwysau'r garreg capan ym Mhentre Ifan. Pentre Ifan. Blynyddoedd yn ôl, 4,000, chwysodd dyn neolithig i godi temlwr marw, lle hydol. Aethon yn bell i chwilio'r cerrig anferth i roi capan iddo. Y cerrig hyn wnaeth siambr fawr a'i chuddio gan brif tywyll du. Ar y ddyddiau gwyl, fe agorwyd y gromlech i fwydo ac esgyrn a gwaed fel doraig. Canrifoedd y stormydd, gwyntoedd gwyllt ac eiriau erchyll a ddinoethwyd y cerrig. Sgerbydau, Pentre Ifan, i weld yn awr, cadarn, bach, yn beiddio pawb, am ddiffynfa cwm trefdraeth na nyfer. Dewch fy ffrind i'r hyd o loes a fi.